Archaeopteryx adalah dinosaurus kecil yang mirip burung, hidup pada periode Jura, akhir di wilayah yang kini dikenal sebagai Eropa. Fosil pertamanya ditemukan pada tahun 1801 di Jerman, yang menimbulkan kebingungan besar karena tidak ada catatan tentang burung purba pada waktu itu. Beberapa orang bahkan mengira fosil tersebut adalah makhluk mitologis, mungkin malaikat. Seiring berjalannya waktu, lebih banyak fosil Archaeopteryx ditemukan, memperjelas gambaran tentang hewan ini. Archaeopteryx atau Urvogel yang berarti burung purba dalam bahasa Jerman, memicu perdebatan mengenai statusnya. Apakah ia termasuk burung atau dinosaurus? Dalam ilmu pengetahuan modern, semua burung tergolong dalam kelompok dinosaurus, tetapi tidak semua dinosaurus adalah burung. Hal ini membuat batas antara keduanya menjadi kabur, dan Archaeopteryx memiliki ciri-ciri yang berada di tengah-tengah. Archaeopteryx memiliki ciri fisik yang mencakup bulu dan sayap seperti burung, tetapi juga mempertahankan gigi tajam, cakar pada sayap, dan ekor panjang bertulang. Fitur yang tidak ada pada burung modern. Karena memiliki karakteristik dari dua kategori, hewan ini dianggap sebagai fosil transisi, yang menunjukkan hubungan evolusi antara dinosaurus dan burung. Sebelumnya dikenal sebagai burung pertama, kini ilmuwan mencurigai adanya kerabat, burung yang lebih tua, seperti Anchiornis atau Aurornis, yang mungkin lebih dekat dengan garis keturunan burung sejati. Hal ini menunjukkan kompleksitas pohon keluarga evolusi burung. Archaeopteryx adalah burung kecil, seukuran burung murai, dengan sayap berbulu lebar dan tubuh yang ringan. Analisis bentuk mata menunjukkan bahwa hewan ini kemungkinan aktif di siang hari, mirip dengan banyak burung modern. Namun gaya hidupnya masih diperdebatkan. Beberapa ahli berpendapat bahwa Archaeopteryx hidup di pepohonan dan meluncur dari cabang ke cabang, sementara yang lain beranggapan bahwa hewan ini juga nyaman di tanah, seperti burung gagak saat ini. Kemampuan terbangnya masih menjadi tanda tanya. Struktur bulunya menunjukkan bahwa ia mungkin tidak dapat terbang dengan tenaga penuh, tetapi bisa meluncur dalam jarak pendek. Semua fosil Archaeopteryx ditemukan di tambang batu kapur Solnhofen di Jerman, yang pada era Jura merupakan laguna tenang di antara pulau-pulau subtropis. Lingkungan ini mengawetkan berbagai makhluk kecil dengan detail yang luar biasa, termasuk serangga, kadal, Pterosaurus, dan dinosaurus kecil seperti Compsognathus. Fosil pertama yang ditemukan bahkan hanya berupa sehelai bulu, dan hingga kini masih diperdebatkan apakah bulu tersebut milik Archaeopteryx atau spesies berkerabat lainnya. Penemuan Archaeopteryx terjadi 2 tahun setelah Charles Darwin menerbitkan buku On the Origin of Species. Saat itu, banyak orang menolak konsep evolusi, tetapi fosil yang menunjukkan perpaduan antara dinosaurus dan burung ini memberikan bukti kuat bahwa makhluk hidup berubah seiring waktu.